tou bann zournalis dan Lil Moris. Se gras a zot azordi ki Lil Moris vreman exprim zot, ki lepep inn gagn laliberasion. Kot enn pep ti pe dormi depi an 1968 a lane 2015. Azordi, se par zournalis, se par ti malin azordi ki ena mem bann gran, gran emision a latele, a laradio, e kouma ou bann zournalis ki vreman ou pe azard ou lavi lor sime, e ki ou bizin vreman gagn proteksion biento, enn sekirite biento. Par ti malin pe dir so mesaz li la, sa eleksion minisipal ki pe vini la, se enn eleksion tre, tre inportan pou tou bann dimoun ki abit dan lavil e dan Lil Moris. Nou bizin fer nou travay kouma enn vre sitwayin morisien, morisienn. Inn ariv le moman ki nou aret soutir bann gro parti politik dan listwar Lil Moris. Zot inn dominn laktialite, zot inn gard lepep anba zot lipie pandan konbien de tan depi lindepandans ziska azordi. Me le sel parti ki fer lapolitik lademokrasi, se ke le parti malin. Mo fer politik lademokrasi, ki vedir tou ou drwa individi ou bizin ena kom sitwayin morisien e morisienn. Fode pa ki vreman de dir nou kontign vot sa bann gro parti politik la pou eleksion minisipal, nou pou neglize, nou pou res dan lanwarte e touletan nou pa pou ena okenn kouraz pou nou lavil ki vreman de dir ki drin, kanal, sant e bann distraksion pou bann zanfan e sirtou nou bann gran dimoun, sirtou kan ena 65 an a 100 an, zot pena okenn distraksion dan lavil, bizin donn distraksion dan bann klib, dan bann sant natasion, kouma bann ti domino, kouma karom, kouma ping-pong, tou bann game ki ena, nou bizin donn bann zanfan distraksion pou nou bann zanfan kapav gagn move lavi. E apartir de la, bann mama e papa pou kontan kan zot trouv zot zanfan dan enn sant, dan laminisipalite ki pe okip zot tre bien, e pa fini, dan bann vilaz osi, bann prezidan bizin okip zot vilaz tre bien, donn bann lepep, zot bann zanfan satisfaksion, mama, papa pou get, pou trouv sa, pou kontan, labenediksion Bondie pou desann dan vilaz e dan lavil, e apartir de la ki nou pou viv enn lavi soulaze. Ou kone, dan Lil Moris, bon, mo pe dir ou fransman, nou pena lademokrasi. Mo poz mwa enn kestion, ou dir mwa, kot mo pou poze, kan ena lademokrasi dan enn pei, dan enn lil, li permet tou sitwayin morisien, morisienn poz kandida dan lavil ou dan vilaz. Kan ou konpar enn eleksion zeneral avek enn eleksion minisipal ek enn eleksion vilaz, ena trwa lo diferan dan listwar Lil Moris. Samem lo pou bizin kase dan listwar Lil Moris. Samem sistem de dinasti ki pou bizin kase dan listwar Lil Moris. Fode pa ki lepep soutire. Se pou sa koz la mem, le parti malin pe trap sa renn la avek sa flanbo la, sa parti malin la, e pe amenn lademokrasi dan listwar Lil Moris pou kapav kas sa eko la, donn drwa individi, tou bann sitwayin morisien, morisienn. Si ou anvi poz dan lavil, ou an drwa poze. Si ou anvi poz dan lavilaz, ou an drwa poze. E mo pe dir ou li fransman, se enn zafer tre inportan, kouma eleksion zeneral, le Komiser Elektoral kapav permet dan so law, dan so Rule and Regulations Act, tou sitwayin morisien, morisienn poz kot ou kontan. Me dan laktialite minisipalite, mwa enn Curepipe, mo pena drwa poz Port Louis, Port Louis pena drwa poz dan lavil. E kouma mo pe dir ou li fransman, enn zafer pou eleksion zeneral ankor, ki ena enn gran sabotaz dan listwar Lil Moris, de kote le Komiser Elektoral. Kot nou kosion ti 300 roupi pou eleksion zeneral 2014, li finn fer enn sabotaz, li pa'nn pas sa avek le Premie Minis, nou ex-Premie Minis Navin Ramgoolam, li pa'nn pas sa dan Lasanble, li finn pran so final decision par li, li finn met sa 1500 roupi par tet de kandida, li finn dekouraz bann indepandan e li finn dekouraz bann tipti parti politik pou partisip dan Lil Moris. Kouma mwa, parti malin, mo finn gagn boukou soufrans dan laeleksion zeneral 2014. Se enn zafer ki pa la normal ki li finn fer sa komiser la. Mwa, mo trouve ki vreman de dir, e pa fini ankor, dan set sirkonskripsion, mo bann kandida inn gagn koutpie, inn gagn pouse dan lekol. Se enn zafer ki li pa normal, bizin dres ladministrasion, bizin sanz le komiser elektoral e bizin sanz lalwa le komiser elektoral. Met sa tre bien, e mwa kom lider, pandan 15 an ki touletan mo telefonn le komiser elektoral, zame ki li resevwar mo call, toultan mo gagn sekreter ou mo gagn bann supervisor ki resevwar mo call. Mo la resortir, si mo pe anvi dir definitivman, nou bizin gagn enn komiser elektoral ki de kote lademokrasi, ki li konpran lepep, ki li konpran lalwa de lapolitik tre bien, pou li kapav, kan li vreman, li pran sa, li amenn sa dan, li avoy sa avek le minis konserne dan Lasanble, avek le Premie Minis e le Prezidan de la Repiblik. Apartir de la ki nou, nou gagn enn rapor ofisiel tou eleksion ki ena 2 mwa ou 2 mwa ou 1 mwa edmi avan. Omwin nou kapav kone kot nou ete. Mwa, zame ki mo finn resevwar enn let ofisiel avek le komiser elektoral la. Li tre dekourazan. Mo bizin vini vey zournal, mo bizin vey lor radio, televizion, apartir de la ki mo gagn linformasion. Kot lademokrasi ete, mo pep? Parti Malin pe demann, pe fer enn apel avek lepep e avek le komiser elektoral e avek le Premie Minis de Lil Moris. Mo remersie ou pou lakooperasion kom zournalis e mo pe donn ou randevou le 23 me pou le Nomination Day. Mersi boukou.